acá. Antes de nos en este audio requiero utilizar audífonos. Utilicen sus audífonos por favor, yo al principio se los dije. Aquí está Zik, sí, me va a acompañar. Alguien está fumando. Ready, men? Ready, man. Move out! Move out. Muévanse. Un misil, pero me aturdió. Run, Russians! Come on! Vamos, ustedes dos y yo. Mejor, les pegas con el ramo. ¿Nos están sirviendo agua o algo amarillo, alcohol? Marina. Soy en misiles que pasan por arriba. Men! Nobody's here today! God! On my signal, you will climb the ladders and head into no man's land! You will attempt to reach and take the German trenches, where you will wait for reinforcements! Ladders! Come on, lads. Let's go. Come on! Ladders! Están poniendo escaleras en el video. Fix! Bayonets! ¿Una escopeta tengo? Ya sé, sí puede hacer mi escopeta. Le puse una espada. No les quiero contar qué pasó ahí. Vomitó a alguien, ya se les conté. Me puse algo, no sé qué. Let's go, men! Come on! Go on, boys! Go on here! Come on, lads! Come on! Get up here! All of you now! Come on! Shoot out there! You out! Come on! Stop standing around! Leave here! You get up that ladder now! You get up here now! What are you? Come on! If you don't get to the top of that ladder in the next 3 seconds, you pop out there and start the fire! Get up that ladder now! Get up! Do you know what's gonna happen if you don't start climbing that ladder right now? Do you? Come here! You're getting out of this trench and up that ladder, even if I have to shoot you myself No me and drag grites. you over! Me está gritando, o sea. Get up that ladder now! Soldier! Take cover! No se me olvidó la parte del final del video, por lo cual espero que el video les haya gustado. Ya saben que si el video les gustó le ponen un grandísimo me gusta. Suscríbanse a mi canal y déjenme en los comentarios si quieren que deje otros sonidos en 3D, pero esta vez me callé o igualmente lo comente. Este fue como unos sonidos de que se siente estar en una guerra y pues nada, déjenme en los comentarios si quieren que deje más. Nos vemos hasta la próxima. Chao, chao.